သုင် သတေးထီဂါပန်ကျမ်းမလေး လူပြေနတ်ပြေ ဆုံးလဲကသွားမြဝေနေ အလှူဒါနပြုကြသူငါတွေ စောစိတ်ကစေတနာအချွေ မျက်နှာနေထောက်ခံမထွေ မြဝေမဲ့သူပင်ရပါစေ လောကဝတ်သုင်ရေ သတေးထီဂါပန်ကျမ်းမလေး လူပြေနတ်ပြေ ဆုံးလဲကသွားမြဝေနေ အလှူဒါနပြုကြသူငါတွေ စောစိတ်ကစေတနာအချွေ မျက်နှာနေထောက်ခံမထွေ မြဝေမဲ့သူပင်ရပါစေ မြတ်စွာဘုရားနဲ့ ရဟန်းသံဃာတော်တွေ ထောင်သောင်းသိန်းသန်းကုဋေ စောတိက သမာပုံတို့လေ သရပွားတဲ့ ဤကုသိုလ်တွေ 31 ဘုံချင်းလီကုန်သော မြဝေနေ ဤကောင်းမှုနဲ့ပြုတဲ့ ဒါနတွေ တောင်းဆုကိုသာချွေ လိုရာတွေပြည့်စုံစေ လူရောနတ်ရော ဗြဟ္မာရော မြဝေ သတ္တဝါတစုတွေက သာဓု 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 ခေါ်နိုင်စေ ဆင်းရဲချမ်းသာမရွေး အလှူဒါနပြုကြသူငါတွေ ဘုရားဟောတာကတော့ စေတနာကဒါနဖြစ်ပေ ဩ ဆင်းရဲချမ်းသာမရွေး အလှူဒါနပြုကြသူငါတွေ ဘုရားဟောတာကတော့ စေတနာကဒါနဖြစ်ပေ ငွေသူဌေးတွေ ရွှေသူဌေးတွေ ယခုဘဝမှစ၍ ဘဝဆက်တိုင်းဖြစ်မဲ့ ဧကန်လေးသူဌေးမင်းတွေ ပေး၍မကုန် လှူ၍မခန်း ပဒုမ္မာရွှေကြာပန်းကို ပွင့်လန်းတော်မူနိုင်ကြပါစေ Suddhāvāsesu aṭṭhagacchaṃsu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ဒီပါဠိစကားရပ်လေးဟာ ပရိတရားဒေသနာမရုပ်ပွားမီ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှာရှိကြတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ကို မိမိပရိတရားရုပ်ပွားမယ့်နေရာဌာနကို လာရောက်ပြီးတော့ တရားနာကြဖို့ရန် ဖိတ်ကြားတဲ့ပါဠိစကားရပ်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲပရိတရားမရုပ်ပွားမီ မိမိရဲ့ပရိတရားကို နာကြားနိုင်ခွင့်ရဖို့ရန်အတွက် စကြဝဠာပေါင်းတိုက်တစ်သောင်းက နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းကို ဖိတ်ကြားတဲ့ဒီပါဠိစကားရပ်လေးကို မြန်မာလိုပြန်ပြီးတော့ အနက်အဓိပ္ပာယ်လေးနဲ့ ရှင်းစွာနာကြားကြည်ညိုကြရအောင်။ Samantā ဤစကြဝဠာခွင်ပတ်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu စကြဝဠာပိုင်းသော စကြဝဠာပေါင်းတိုက်တစ်သောင်းတို့၌ devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် aṭṭha ဤပရိတရားဟောကြားရာဌာနသို့ āgacchaṃsu လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa မုနိရုပ်ဘုရင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ saggamokkhaṭṭhaṃ နတ်ပြည်နိဗ္ဗာန်အကျိုးကိုပေးတတ်သော saddhammaṃ ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို suṇantu နာကြားလျက်ကြပါကုန်လော။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Bhadantā koṇḍaññato ayaṃ yacchikāgā. Dhammassavanakālo တရားနာဖို့ အချိန်အခါပါပေသည်။ Bhadantā koṇḍaññato ayaṃ yacchikāgā. Dhammassavanakālo တရားနာကြဖို့ အချိန်အခါပေသည်။ Bhadantā koṇḍaññato ayaṃ yacchikāgā. Dhammassavanakālo တရားနာကြဖို့ အချိန်အခါပါပေသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sattā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummābhummā santi vā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu vippasatto. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-mriga-goṇa-kukkuṭa-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchataccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yamaṅgalaṃ dvādasahi cintayessu ca devakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavāti anupasekkami, upasekkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ yo hi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, Dukkhādiṭṭhassa yāva ca idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āraṇḍi viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Yatthātītāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Maṅgalasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Maṅgalasuttaṃ antarāyavinodanatthāya vo rakkhatu. Maṅgalasuttaṃ sukhatthāya vo rakkhatu. တော်၌ နှုတ်တော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ယခုရွတ်ဖတ်အပ်သော ဤမင်္ဂလာသုတ် ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်သည် Osmākaṃ ယနေ့ယခု ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေဖြင့် နာခံမှတ်သား၍ နေကြကုန်သော သင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား Ārogyatthāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရမည်အောင် Antarāyavinodanatthāya မကောင်းသော ကျိုးစည်းကျိုးနံ မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောနတ်သား မကောင်းသော စံပျက် စုတ်ပျက် လက်ပျက် ဟူသမျှတို့နှင့် လူတို့ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်းကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရမည်အောင် Sukhatthāya ကိုယ်ချမ်းသာခြင်း စိတ်ချမ်းသာခြင်းစွာသော ချမ်းသာခြင်းတရားတို့ဖြင့် အမြဲတမ်းပြည့်စုံရရှိကြရမည်အောင် Rakkhantu နေ့နေ့ညည အချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Dānapāramiyā, dasaupapāramiyā, dasaparamatthapāramiyoti, samatthena pāramiyo pañca mahāparissāge, lokatthacariyāṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanam navalokuttaradhammehi, sabbepi me buddhaguṇe āvojjitvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu, tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya, kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, so taṃ manussānaṃ dubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. bhave yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na tevaṃ addhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Satthavāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba-kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, nimmānamāse paṭhamasmiṃ kheme, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇā Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yatanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yatanasuttaṃ āroccathāya voradhātu. Yatanasuttaṃ antarāyavicodanathāya voradhātu. Yatanasuttaṃ sukhathāya voradhātu. Yatanasuttaṃ. ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ရွှေနှုတ်တော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ယခုရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဤရတနသုတ်ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးသည် ဟောတော်မင်္ဂလာပရိတ်တရားဒေသနာတော်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေနှင့် နာခံမှတ်သား၍ နေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား āroccatthāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyavicodanatthāya မကောင်းသော အကျိုးစီးကျိုးနှင့် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောတရား မကောင်းသော ဆောင်ပြတ် စုတ်ပြတ် လက်ပြတ် ဟူသမျှတို့နှင့် လူတော်ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်းကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် sukhatthāya လိုတိုင်းပြည့်ဝကြံတိုင်းရ၍ တောင့်တရာရာ အာဇာပြေလျက် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် rakkhantu နေ့နေ့ညည အချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ အခုချိန်ကစပြီးတော့ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားဒေသနာကို နာကြားကြည်ညိုကြရအောင်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yampi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, Buddhā va dhammo va saṅghā sadā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci. Yānoddaṇaṃ paṭighasaññā, niyāmeyyāsa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mātātaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mātātaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, yamametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettāsuttaṃ āroccathāya voratthantu. Mettāsuttaṃ antarāyāvisodhanathāya voratthantu. Mettāsuttaṃ sukhathāya voratthantu. Mettāsuttaṃ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ရွှေနုတော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ယခုရွတ်ဖတ်အပ်သော မေတ္တာသုတ်ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးသည် Hotu maṅgalaṃ ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို စိတ်အားတော်ရွှင်ရွှင်ဖြင့် ရိုသေစွာနာကြားလိုနေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသင်း သူတော်ကောင်းတို့အား āroccathāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်ခြင်း မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyāvisodhanathāya မကောင်းသော အကျိုးစီး အကျိုးသင်း မကောင်းသော ကံကြမ္မာ မကောင်းသော တန်ဆာ မကောင်းသော ဆန်းပျက် စုတ်ပျက် လက်ပျက်ဟု ဆိုအပ်ကုန်သော လူတော်ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်း ကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် sukhathāya လိုတိုင်းပြည့်ဝ ကြံတိုင်းရ၍ တောင့်တရာရာ အာသပြေလျက် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်ခြင်း မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ယခုဆက်လက်ပြီးတော့ နာကြားကြည်ညိုရမှာကတော့ ခန္ဓာသုတ်ပရိတရားဒေသနာဖြစ်ပါတယ်။ Sabbādevesa jātīnaṃ dibbamantaṃ kataṃ viya, yannāsīti visaṃ ghoraṃ tesañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Kataṃ me rakkhaṃ kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ likkhitaṃ. Khandhasuttaṃ ārogyatthāya vā rakkhatu. Khandhasuttaṃ antarāyavisodhanatthāya vā rakkhatu. Khandhasuttaṃ sukhatthāya vā rakkhatu. ခန္ဓာသုတ္တံ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ရွှေနှုတ်တော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ဤခန္ဓာသုတ်ပရိ တရားဒေသနာတော်မြတ် ကြီးသည်။ Hotu massaṃ ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုသေရိုသေ နာခံမှတ်သား၍ နေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာ ပရိသတ်ပေါင်း မြတ်သူတော်ကောင်းတို့အား Ārogyatthāya 96 ဖြာအနာရောဂါ ကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲ ကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင် Antarāyavisodhanatthāya မကောင်းသော အကျိုးစီးကျိုး နှင့် မကောင်းသော ကံကြမ္မာ မကောင်းသော ဓမ္မ မကောင်းသော စောင့်ပြတ် စုတ်ပြတ် လက်ပြတ် ဟူသမျှတို့နှင့် လူတော်ပြောဆိုကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်း ကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် Sukhatthāya လိုတိုင်း ပြည့်ဝကြံနိုင်ရ၍ တောင့်တရာရာ အာသပြေလျက် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်း ချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် Rakkhantu နေ့နေ့ညည အချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာကြားရမှာကတော့ မောရသုတ် ပရိတရားဒေသနာ ဖြစ်ပါတယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibaddhaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvītarakkhaṃ mahāsattaṃ vanessā. Sirasā vācamantā neva dakkhitu kaniṭṭho, brahmamāndanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye ca mātā vipattiṃ sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rate. Ye ca mātā vipattiṃ sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ likkhitaṃ. Morasuttaṃ ārogyatthāya rakkhatu. Morasuttaṃ antarāyavisodhanatthāya rakkhatu. Morasuttaṃ sukhatthāya rakkhatu. Morasuttaṃ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား နှုတ်တော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာကြားအပ်သော မောရသုတ် ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးသည်။ Hotu massaṃ ပရိတရားဒေသနာကို စိတ်အားလုံး ရွှင်ရွှင်ဖြင့် ရိုသေစွာ နာကြားပူဇော်ကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား ရောက်ခဲ့တာ အရာ 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင်။ Antarāyavīsodhanatthāya မကောင်းသောအကျိုးစီးကျိုးစင် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောတန်ဍာ မကောင်းသောစံပျက် စုတ်ပြတ်လမ်းပြန်ဟူသမျှတို့နှင့် လူတို့ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးပြုံတို့မှ အမြဲတမ်းကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင်။ Sukhatthāya ကိုယ်တိုင်ပြည့်ဝကျန်နိုင်ရ၍ တောင့်တရာရာ အာဇာပြေလျင် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင်။ Rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ယခုနာကြားကြရမှာကတော့ ဝတ္တသုတ်ပရိတရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ Pūrennaṃ bodhidhammāre nibbattaṃ vattazātiyaṃ, yattha tesena nāvakī mahāsattaṃ viyojayī. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sesāvunto seyyanuddayā, tasesena kāme sesākariyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, sesābalamozzāya sesākiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sese gatimaccāma pajalito sikhī, vuñceti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Sesena me samo natthi esā me sesapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasuttaṃ āroccantāya vo rakkhantu. Vattasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya vo rakkhantu. Vattasuttaṃ sukhatthāya vo rakkhantu. Vattasuttaṃ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ရွှင်နုသော ထွဲ၍ ဟောကြားအပ်သော ယခုရွတ်ဖတ်အပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးသည် ဟောတော်မဟာပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေနှင့် နာခံမှတ်သား၍ နေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား အာရောဂတ္ထာယ 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင်။ Antarāyavīsodhanatthāya မကောင်းသောအကျိုးစီးကျိုးနှင့် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောတန်ဍာ မကောင်းသောစံပျက် စုတ်ပြတ်လမ်းပြန်ဟူသမျှတို့နှင့် လူတို့ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးပြုံတို့မှ အမြဲတမ်းကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင်။ Sukhatthāya လူတိုင်းပြည့်ဝကျန်နိုင်ရ၍ တောင့်တရာရာ အာဇာပြေလျင် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင်။ Rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ယခုနာကြားကြည်ညိုရမယ့် ပရိတ်တရားဒေသနာကတော့ ဒုစသုတ်ပရိတ်တရားဒေသနာဖြစ်ပါတယ်။ Yathānussaraṇenapi analikkhepi pāṇino, patthena paṭiggaṇhanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Tabbo katvā sānamāyakā sorādhisambhavā, gaṇanāna ca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Punabbhavanti bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃsī āmantesi: Sace mārisā devānaṃ siṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi noppahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī ukkhittakhaggo palāyati. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā akāliko himasīko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammahi kho bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghā hi kho bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no viya. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gatamānaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggucchuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggucchuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggucchuttaṃ antarāyāvisotanatthāya vo rakkhatu. Dhajaggucchuttaṃ sukhatthāya vo rakkhatu. Dhajaggucchuttaṃ dhajaggucchuparittāyadesanato byajjiti. Hotu bhāgaṃ yathāyāgu parittāyadesanato byaggu yo yo se se yo yo ci ci ne na ga ma sa ye ne ya ko ko a ru ko te ya na purisa ပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား āroccathāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့မိသားစုဘဝကိုရကြရလေအောင် antarāyāvisotanatthāya မကောင်းသောကြိုစည်းကြိုတင် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောတရား မကောင်းသောစောင့်ပြတ် စုတ်ပြတ် လမ်းပြန်ဟူသမျှတို့နှင့် လူတော်ပြောဆိုသမှန်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် sukhatthāya လိုတိုင်းပြည့်ဝကြံတိုင်းရ၍ တောင့်တရာရာ အာဏာပြေလျင် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် rakkhantu နေ့နေ့ညည အချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ အခုတခါ ဆက်လက်ပြီးတော့ နာကြားကြည်ညိုရမှာတော့ Āṭānāṭiya parittaya ဒေသနာ ဖြစ်ပါတယ်။ Āṭānāṭiya သုတ်။ ဖြစ်ပါတယ်။ Apasannehi nāthassa sāsane ṭhātu sabbate, amanussehi saṇḍehi saṭhākepi sakkāripi, parisānaṃ sattappānaṃ ahiṃsāya ca gotiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasādarā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasādaraṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisā suvisāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Uppetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagānupetā jinānubyasanādharā. Brahmābhāya sopāga sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbe jinorīte sabbe khīṇāsavā jinā, mahābalā mahātejā mahapaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca nāthā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū paresaṭṭhā saraṇā ca visesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, ṭhito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tena saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disāvāge santi bhūtamahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disāvāge santi devamahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disāvāge santi nāgamahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disāvāge santi yakkhamahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena tassa. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Ārogyatthāya varattatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Antarāyāvisodhanatthāya varattatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Sukhatthāya varattatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āṭānāṭiyasuparittāya desanā ထုတ်ပြန်ခြင်း သည်။ ဩ ဒုမ္မာကံ ပရိတ္တယ ဒေသနာ တော်မြတ်ကို ယုံယုံ ကြည်ကြည် ရိုးရိုး သင်း သင်း နဲ့ နာခံ မှတ်သား ၍ နေကြကုန် သော အားလုံး သော တရား နာ ပရိသတ် ပေါင်း သင် သူတော်ကောင်း တို့ အား ārogyatthāya ကိုယ်ကျန်း ဖြောင့်ဖြား အနာ ရောဂါ ကင်းစင် ကွာ ၍ အမြဲတမ်း ကျန်းမာ ပျော်ရွှင် မည်သော သု ဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyāvisodhanatthāya မကောင်းသော အကျိုးစီး အကျိုးနည်း မကောင်းသော ကံကြမ္မာ မကောင်းသော ဒါန မကောင်းသော စားပျက် စုပ်ပျက် လက်ပျက် ဟု ဆိုအပ်ကုန်သော လူတော် မျိုးစုံ သတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ် မျိုးမျိုး တို့ မှ အမြဲတမ်း ကျော်လွှား လွတ်မြောက် ကြရလေအောင် sukhatthāya လူတိုင်း ပြည့်ဝ ကြံတိုင်း ရ ၍ တောင့်တရာရာ အာသ ပြေလည်ရာ စိတ် ရွှင်လန်း လျက် အမြဲတမ်း ချမ်းသာ ပျော်ရွှင် မည်သော သု ဘဝကို ပိုင်ဆိုင် ကြရလေအောင် rakkhantu နေ့နေ့ ညည ချိန်တိုင်း ခါတိုင်း ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက် တော်မူပါစေသတည်း။ အခု ဆက်လက်ပြီးတော့ နာကြား ကြည်ရမှာကတော့ ကိုးခုမြောက် ဖြစ်တဲ့ ကိုးသုတ်မြောက် ဖြစ်တဲ့ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ္တယဒေသနာ ဖြစ်ပါတယ်။ Parittaṃ yammanantassa nisinnadhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhitā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādhīti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Jātohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiñcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tenāsesena suddhitī hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyatthāya varattatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Antarāyāvisodhanatthāya varattatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Sukhatthāya varattatu. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်ပရိတ္တယဒေသနာ တော်မြတ်ကြီးသည်။ ဩ ဒုမ္မာကံ ပရိတ္တယဒေသနာ တော်မြတ်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုးရိုး သင်းသင်း နဲ့ နာခံ မှတ်သား ၍ နေကြကုန်သော အားလုံး သော တရား နာ ပရိသတ် ပေါင်း သင် သူတော်ကောင်း တို့ အား ārogyatthāya ကိုယ်ကျန်း ဖြောင့်ဖြား အနာ ရောဂါ ကင်းစင် ကွာ ၍ အမြဲတမ်း ကျန်းမာ ပျော်ရွှင် မည်သော သုဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyāvisodhanatthāya မကောင်းသော အကျိုးစီး အကျိုးနည်း မကောင်းသော ကံကြမ္မာ မကောင်းသော ဒါန မကောင်းသော စားပျက် စုပ်ပျက် လက်ပျက် ဟု ဆိုအပ်ကုန်သော လူတော် မျိုးစုံ မြဲပျော်စွာ လွတ်မြောက်ကြရလေအောင်၊ Dukkhadāya လူတိုင်း ပြည့်ဝကြံတိုင်းကြ၍ Taṃtayāya အာသာပြေလျက် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင်၊ Rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ အခုရွတ်မယ့်သုတ်ကတော့ ပုပ်စဉ်သုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ Saṃsāresaṃ pasatthānaṃ sabbadukkhavināsane, sattadhammissa bojjhaṅge mārasenāpamaddane, pubbajitvā yesi me sattā tibhavaṃ muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayā gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, bojjhaṅgañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, saṃvatthitvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ āroccathāya vorakkhattu. Bojjhaṅgasuttaṃ antarāyāvisodhanatthāya vorakkhattu. Bojjhaṅgasuttaṃ sukhatthāya vorakkhattu. Bojjhaṅgasuttaṃ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ရွှေနှုတ်တော်ထွက်၍ ဟောကြားအပ်သော ဤဘုဇင်သုတ်ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်ဖြစ်သည်။ ဟောတော်မူသော ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုးရိုးသိသိနဲ့ နာခံမှတ်သား၍ နေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား āroccathāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyāvisodhanatthāya မကောင်းသောကျိုးစည်းကျိုးနှင့် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောဓမ္မ မကောင်းသောစောင့်ပြတ် ဆိုးပြတ် လမ်းပြတ် ဟူသမျှတို့နှင့် လူတို့ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်းကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် Sukhatthāya လူတိုင်းပြည့်ဝကျန်နိုင်ရ၍ Taṃtayāya အာသာပြေလျက် စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် Rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စော စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ယခုရွတ်ဆိုပူဇော်မယ့် ပရိတရားဒေသနာကတော့ 11 သုတ်မြောက် ဥပ္ပန္နသုတ် ပရိတရားဒေသနာဖြစ်ပါတယ်။ နာကြားကြည်ညိုကြရအောင်။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha devi. Te aṭṭhārasa dukkhitā averā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbaṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbaṇhasuttaṃ. Āroccatthāya gorakkhaṇu. Pubbaṇhasuttaṃ. Antarāyāvisodanatthāya gorakkhaṇu. Pubbaṇhasuttaṃ. Sukhatthāya gorakkhaṇu. Pubbaṇhasuttaṃ. ရှင်တော်မြတ်ဘုရား လွတ်သောတွင် ဟောကြားအပ်သော ပုဗ္ဗဏသုတ် ပရိတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးသည်။ ဟောတော်မှာက ပရိတရားဒေသနာတော်ကို စိတ်အားတော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ နာဆင်ပူဇော်၍ နေကြကုန်သော အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား āroccatthāya 96 ဖြာ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ အမြဲတမ်းကျန်းမာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ရကြရလေအောင် antarāyāvisodanatthāya မကောင်းသော ကျိုးစည်းကျိုးနှင့် မကောင်းသောကံကြမ္မာ မကောင်းသောတန်ဆာ မကောင်းသော စောင့်ပြတ် စုတ်ပြတ် လက်ပြတ် ဟူသမျှတို့နှင့် လူတော်ပြောဆိုသတ်မှတ်ကြကုန်သော မနှစ်သက်ဖွယ် အန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့မှ အမြဲတမ်း ကျော်လွှားလွတ်မြောက်ကြရလေအောင် sukhatthāya လူတိုင်း ပြည့်ဝကျန်တိုင်းရ၍ တောင့်တရာရာ အာသပြေလျောင်း စိတ်ရွှင်လန်းလျက် အမြဲတမ်းချမ်းသာပျော်ရွှင်တဲ့ မိသားစုဘဝကို ပိုင်ဆိုင်ကြရလေအောင် rakkhantu နေ့နေ့ညည ချိန်တိုင်းခါတိုင်း ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuṃ hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇa Sīlā cittasikkha samādhiṭṭhī dhammā cittasikkha dhammānaṃ ārammaṇapaccayeన paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānadesa rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānadesa rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānadesa rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānadesa rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacittasikkha dhammā, te te dhammā cittacitta dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā cittacittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammantaravasena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ samanantara, ye dhammā uppajjanti cittacittādikā dhammā, te te dhammā cittacittānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ keci kāle sahajātapaccayena paccayo. Keci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ Sampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena cevayena cevaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena yampivaṃ niccayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rupaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Puthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, bhāsati. Taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātaviññāṇavisayo manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikālī purejātaviññāṇavisayo kiñcikālī napurejātaviññāṇavisayo. Pacchājātavisayoti. Pacchājātacittacetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātaviññāṇavisayo. Āsevanāvisayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāviññāṇavisayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāviññāṇavisayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāviññāṇavisayo. Kammavisayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ kammaviññāṇavisayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammaviññāṇavisayo. Vipākavisayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākaviññāṇavisayo. Āhāravisayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhāraviññāṇavisayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhāraviññāṇavisayo. Indriyavisayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Ghānendriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyaviññāṇavisayo. Jhānavisayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānaviññāṇavisayo. Maggavisayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggaviññāṇavisayo. Sampayuttavisayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttaviññāṇavisayo. Vippayuttavisayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttaviññāṇavisayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttaviññāṇavisayo. Atthivisayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthiviññāṇavisayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthiviññāṇavisayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthiviññāṇavisayo. Cittā cetāsikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthiviññāṇavisayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthiviññāṇavisayo. Dakkhāya ca cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Sotāya ca sotaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Ghānāya ca ghānaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Jivhāya ca jivhāviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Kāyāya ca kāyaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Rūpāya ca cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Saddāya ca sotaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Gandhāya ca ghānaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Rasāya ca jivhāviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāya ca kāyaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Rūpāya ca saddāya ca gandhāya ca rasāya ca phoṭṭhabbāya ca manodhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṇhānuyodakañca dhammānaṃ atthi paccayanapaccayo. Natthi paccayoti. Samanantaranirodhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayanapaccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanapaccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Cakkhāya ca cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Sotāya ca sotaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Ghānāya ca ghānaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Jivhāya ca jivhāviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Kāyāya ca kāyaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāya ca cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Saddāya ca sotaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Gandhāya ca ghānaviññāṇadhātuyā taṇhānuyodakañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rasāya ca jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ samayaṃ bhagavantañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ samayaṃ bhagavantañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ samayaṃ bhagavantañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo yāromanissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti. Rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ samayaṃ bhagavantañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito.